Los años 60 no solo fueron flores y paz, fueron años de soledad, de rebeldía silenciosa, y de promesas que se rompían al amanecer. Canciones que millones tarareaban, pero cuya verdadera oscuridad nadie se atrevía a mirar de frente. Hoy no vamos a repasar los clásicos de siempre. Hoy vamos a rescatar esos himnos que arrasaron en su momento, pero que el tiempo decidió ocultar. Melodías que duelen, porque nos recuerdan quiénes fuimos. Estas bandas vivieron en una década donde la música debía ser perfecta, brillante, idealizada. Pero ellos escribieron sobre el vacío, la melancolía y el éxito que se escapa entre los dedos. Y eso, a veces, incomoda. Bienvenido a Rock Vivo. El lugar donde la música no solo se escucha, se queda a vivir en tus recuerdos. Pero antes, dale un buen like a este video, y cuéntanos en los comentarios. ¿Cuál de estas joyas de los 60 es la que te pone la piel de gallina? Tu apoyo ayuda a que la buena música siga viva en este canal. Imagine me and you. Happy Together, The Turtles, 1967. En 1967, The Turtles caminaban por la cuerda floja, a un paso de la separación definitiva tras una racha de fracasos. Fue entonces cuando apareció Happy Together, una canción que ya había sido despreciada por varios grupos. El demo original era un desastre, guitarras desafinadas y una calidad de sonido lamentable. Pero la banda supo ver el diamante en bruto que se escondía allí. La ensayaron obsesivamente durante sus giras y la grabaron en Los Ángeles en una sesión maratónica de apenas 6 horas. El resultado fue una explosión de pop barroco con coros que parecen celestiales. Sin embargo, detrás de su ritmo alegre, se esconde una verdad agridulce. La letra no celebra un amor correspondido, sino una obsesión imaginaria, un deseo platónico que nunca se cumple. Aunque fue un éxito masivo que lo salvó de la ruina, la banda no pudo sostener la competencia contra gigantes como The Beatles o The Doors, y el tema acabó refugiándose en la banda sonora de películas, mientras el nombre de The Turtles se desvanecía en la historia. Time of the Season, The Zombies, 1968. Lo que ocurrió con esta canción es, sencillamente, un milagro de la industria musical. Para cuando Time of the Season comenzó a retumbar en todas las radios de Estados Unidos, The Zombies ya eran historia. El grupo se había disuelto meses atrás por falta de éxito comercial. Fue grabada en los legendarios estudios Abbey Road para el álbum Odyssey and Oracle, una obra que hoy es de culto pero que en su momento pasó desapercibida. Con la voz aterciopelada de Colin Blunstone y ese órgano de Rod Argent que marca un pulso casi hipnótico, la canción se convirtió lentamente en el estandarte de la contracultura hippie. Sus preguntas directas sobre la identidad y la rebeldía capturaron el espíritu de una era que buscaba respuestas. Es trágico pensar que, mientras el sencillo escalaba hasta el número 3 en las listas, los músicos ya habían tomado caminos separados. Hoy, escucharla es como abrir una cápsula del tiempo a esos veranos donde la juventud parecía una promesa eterna, aunque el grupo no estuviera allí para verlo. ABC, de Jackson 5, 1969. La Motown presentó al mundo a 5 hermanos de Indiana con una energía que parecía no tener límites. Aunque I Want You Back fue el primer gran golpe, Berry Gordy decidió apostar fuerte por la frescura de estos niños con ABC. Lo que hace especial a esta grabación es la increíble madurez de un pequeño Michael Jackson que, con solo 11 años, interpretaba letras sobre amor y segundas oportunidades con una convicción que erizaba la piel.
Grabada en los estudios de Los Ángeles, la canción arranca con un bajo que obliga a moverse y una estructura rítmica perfecta. En enero de 1970 se convirtió en un fenómeno global, vendiendo millones de copias y desbancando a los grandes del momento. Sin embargo, el destino fue irónico. El éxito fue tan descomunal que la futura carrera solista de Michael terminó por devorar el recuerdo de sus hermanos. Hoy, ABC nos transporta a ese instante fugaz donde el mundo descubrió a un niño prodigio que todavía cantaba con la alegría pura de quien no conoce el peso de la fama. God Only Knows, The Beach Boys, 1966. Durante la creación del revolucionario álbum Pet Sounds, Brian Wilson y Tony Asher se atrevieron a escribir una de las piezas más espirituales y complejas de la historia. God Only Knows fue una apuesta arriesgada. Era la primera vez que una canción de consumo masivo se atrevía a usar la palabra Dios en su título. Algo que en 1966 fue visto como una provocación en los sectores más conservadores de Estados Unidos. Mientras algunas emisoras la censuraban, en Europa el público quedaba rendido ante la voz frágil y celestial de Carl Wilson. La producción fue una locura técnica para la época, involucrando a más de 20 metromúsicos de sesión y utilizando instrumentos tan inusuales como el clave o el corno francés. Paul McCartney confesó que era la canción más hermosa que había escuchado jamás. Pero a pesar de los elogios, el gran público terminó asociando a los Beach Boys con temas más simples como Surfing USA. Es una joya de una belleza casi insoportable que nos recuerda que, a veces, la perfección musical es demasiado delicada para el ruido del mundo moderno. In-A-Gadda Da Vida, Iron Butterfly, 1968. Pocas canciones definen mejor el caos y la experimentación de finales de los 60 que In-A-Gadda Da Vida. Lo más sorprendente es que su título, que parece un mantra místico, nació de un error provocado por el alcohol. El vocalista Doug Ingle estaba tan ebrio que intentó decir In the Garden of Eden, pero las palabras se arrastraron hasta formar esa frase ininteligible. La versión del álbum era un viaje psicodélico de 17 minutos, repleto de solos de batería y teclados que parecían sacados de una pesadilla gótica. Fue un éxito sin precedentes que vendió millones y definió el sonido pesado que vendría después. Sin embargo, Iron Butterfly se convirtió en víctima de su propio monumento. No fueron capaces de igualar semejante impacto y el grupo se fue desintegrando, quedando atrapados en la etiqueta de banda de un solo éxito. Hoy es un recordatorio de una época donde la música no tenía miedo de ser extraña, larga y peligrosa. Un terremoto sonoro que el tiempo ha ido silenciando poco a poco. Hush, Deep Purple, 1968. Mucho antes de ser los arquitectos del hard rock y de regalarnos himnos como Smoke on the Water, Deep Purple debutó con una energía vibrante y bailable que pocos asocian con ellos hoy en día. Hush era originalmente un tema de Joe South, pero la banda lo transformó en una pieza de rock psicodélico donde el órgano Hammond de John Lord tomaba el control absoluto. Grabada en Londres durante el verano de 1968, la canción sorprendió a propios y extraños al colarse en el top 5 de las listas estadounidenses mucho antes de que el grupo fuera respetado en su propia tierra. Su estribillo pegadizo y su ritmo frenético la hicieron indispensable en las pistas de baile de la época. No obstante, a medida que la banda evolucionó hacia un sonido mucho más pesado y oscuro, Hush fue quedando como una anécdota de su juventud.
Hoy es el testimonio de los primeros pasos de unos gigantes, una muestra de que incluso las leyendas del metal tuvieron un pasado lleno de ritmo y desenfreno pop. Cry Baby, Janis Joplin, 1970. Con Cry Baby, Janis Joplin tomó un estándar del soul y lo desgarró hasta convertirlo en una confesión de puro dolor y resistencia. La versión original presentaba a un hombre consolando a una mujer, pero Janis le dio la vuelta al guión. Se puso en el lugar de la mujer fuerte que, a pesar de sus propias heridas, ofrece refugio a quien ama. Grabada junto a la Full Tilt Boogie Band apenas unas semanas antes de su trágica muerte, la canción es un despliegue vocal inhumano. Se puede sentir cómo su voz se quiebra en cada verso, apoyada por una instrumentación que roza el gospel. El sencillo se lanzó de manera póstuma, y aunque alcanzó puestos importantes, nunca recibió el empuje promocional que Janis habría dado en vida. Hoy Cry Baby es un monumento a la intensidad emocional. El eco de un artista que vivía cada nota como si fuera la última. Y una canción que nos hace preguntarnos qué más podría haber hecho si el tiempo no se le hubiera agotado. Eight Miles High, The Byrds, 1966. Inspirada en las extrañas sensaciones de su primer viaje en avión hacia Inglaterra, The Byrds compusieron 8 Miles High, una pieza que cambió las reglas del juego. No era solo una canción. Era un experimento donde Roger McGuinn utilizaba su guitarra de 12 cuerdas para imitar los sonidos del jazz de John Coltrane y las ragas indios. Fue una de las primeras puertas hacia la psicodelia, pero la sociedad de 1966 no estaba lista para ella. Las radios interpretaron la palabra high como una apología a las drogas y la prohibieron sistemáticamente, lo que hundió sus posibilidades comerciales. El conflicto interno fue tal que poco después el compositor principal, Gene Clark, abandonó el grupo. Aunque hoy se considera una pieza maestra y un objeto de culto, en su momento fue una víctima de la censura y el miedo. Escucharla ahora es asomarse a un abismo de creatividad que fue demasiado avanzado para su propio tiempo. Crimson and Clover, Tommy James and the Shondells, 1968. Hacia finales de la década, Tommy James estaba cansado de ser visto como un fabricante de éxitos ligeros y decidió arriesgarse con algo experimental. Así nació Crimson and Clover, un título que no significaba nada concreto pero que sonaba profundamente evocador. Grabaron el tema usando tecnología de 16 pistas, algo totalmente vanguardista, y aplicaron un efecto de trémolo a la voz para darle ese sonido ondulante y onírico que la hace inolvidable. La historia cuenta que una versión sin terminar se filtró en una radio de Chicago, y la reacción fue tan masiva que tuvieron que lanzarla tal cual. En 1969 dominó el mundo, vendiendo más de 5 millones de copias y marcando el paso del pop a la psicodelia. Pero, como ocurre a menudo, la banda fue eclipsada por los movimientos contraculturales más ruidosos de los 70. Hoy sigue siendo una joya oculta que solo los verdaderos amantes de la música saben apreciar en toda su complejidad técnica. Llegamos al final de este viaje, pero el eco de los años 60 nunca termina de desvanecerse. Si estas melodías te han removido algo por dentro, si te han devuelto a un verano olvidado, a una rebeldía de juventud o a un amor que se quedó en el ayer, te pedimos que nos dejes un like. Ese pequeño gesto es el que permite que estas historias, a menudo olvidadas por el tiempo, sigan latiendo con fuerza hoy. Te invitamos a suscribirte a Rock Vivo. Aquí no buscamos los éxitos de plástico.
Aquí rescatamos el legado de quienes se atrevieron a cantar sobre el vacío y la belleza para que nosotros, décadas después, no nos sintiéramos tan solos. Pero antes de irte, detente un momento y dinos en los comentarios. ¿Cuál de estas canciones de los 60 es la que te dice lo que nadie más supo decirte? Comparte tu recuerdo con nosotros, porque en esta comunidad, la música no solo se escucha. Se queda a vivir en nosotros gracias a ti. Gracias por acompañarnos. Nos vemos en el próximo video.